Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua. Sa dua saka na noda masu. Me mai cuva sobu ena nomuni serau ni sa lutu na korobu ni bogi ni dua na siga ni Turaga. Na siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena veiqaravi e vakayacori ena neimami veivalenilotu kece e Viti ena siga ni Turaga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa sa vunautaki. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na nomuni italai era vakaitavi. Keimami vakavinavinakataka na bula ni nodra veilakoyaki ena kena kacivaki, kaburaki na itukutuku vinaka. Vakavinavinakataka vei kemuni na ivavakoso lotu era soqoni vata me ra solevutaka na nomuni vosa na kena rogoci. Keimami kila ni sa isolisoli mai vei kemuni vei keimami. Keimami sa ciqoma na vakarokoroko kei na vakavinavinaka na veika kece ko ni vakarautaka me baleti keimami ena siga edaidai. Keimami sa masulaka ka vakavinavinakataka vei kemuni na veika kece ga o ni sa cakava vei keimami ena siga oqo. Keimami sa tiko tale ena nomuni serau na nomuni italai ena bogi edaidai. Me keimami baci veirogoci tale ena domo, ena maliwa lala, biau livaliva, na station ni kakaburaki ni Raici Jisu Matua ena bogi edaidai. Keimami sa masulaka ni na soli vei keimami na daliga rogorogo, na vosa vuku me keimami rogoca, na nomuni vosa na Kalou, ni keimami na vakaukauwataki kina ena bogi edaidai. Ni vakatabuya na tiki ni aua oqo kei na veidaliga kece era rogo mai ena veiyasai Viti kei na taudaku e Viti. Sa neimami vata na nomuni vakacegu ni nomuni vosa kei na veika eso keimami na rogoca ena bogi edaidai. Rogoca neimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni sa kidavaki saka tiko na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na noda ivavakoso lotu lomani ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai ena dua tale na gauna ni Raici Jisu Matua. Au kidavaki kemuni saka tiko yani noda veidela ni yavu turaga ena noda vanua. Au sega ni cavuta, era dau rokovi ka dokai ena veidela ni yavu turaga ena noda vanua e Viti. Au kidavaki kemuni tiko yani ena bogi edaidai, na ivavakoso lotu, na italatala qase, kemuni na italatala ni veitabacakacaka, na liga ni veiqaravi, na tuirara levu, ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Au kidavaki kemuni tiko yani ena bogi nikua ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kidavaka saka tale tiko ga yani na veiliutaki ni noda matanitu ena kena veivakatagedegede ni veiqaravi taucoko. Vei ira na turaga na peresitedi, Prime Minister, ka kauta yani vei kemuni na loma ni bose yaco, kei kemuni kece na liga ni veiqaravi ni matanitu ena veitabana duidui ko ni dui kacivi kina mo ni qaravi ira kina na lewe ni vanua. Au vakauta tiko yani na vakanuinui vinaka kei na vakabula ni valenivolavola ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma mai vei ira na turaga na qase levu, na vunivola levu, kei keimami kece keimami veiqaravi kina. Ka nuitaka ni daumaka tu na bula, ka daumaka tale tu ga na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua, me vaka o ni sa kacivi kina mai vua mo ni yaga kina e vuravura, me vaka na nona loloma. Au kidavaki kemuni saka tale ga ena veimatalotu ko ni vakarorogo mai, na italatala, na liga ni veiqaravi kece ni veimatalotu duidui ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai, ni vuvale vaKarisito. Au kidavaki kemuni saka tale tiko ga yani ena bogi nikua, ka vakauta tale tiko ga yani na vakavinavinaka kei na iloloma ena valenivolavola ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka nuitaki tu ni qaravi vakavinaka tu na itavi ni nodra qaravi na noda ivavakoso lotu lomani eda sa dui kacivi meda qaravi ira ena veitaba ni lotu duidui eda kacivi kina. Au vakadewa saka tale tiko ga yani na vakavinavinaka kei na vakabula vei kemuni na lewe ni Lotu Wesele kei na noda lewe ni vanua e Viti ko ni vakarorogo mai na taudaku kei Viti mai na veivanua tani. Kemuni ko ni lako vakavuli, lako vakacakacaka, se vei kemuni ko ni sa vakaitikotiko tudei mai na veiyasai vuravura. Au sa kidavaki kemuni saka tale tiko ga ena bogi edaidai, na biau livaliva ni Rai Domo i Viti ena bogi edaidai, ka nuitaka tu ni rogo vinaka tiko yani na noda walewalesi ena bogi nikua. Ka rawa meda veibulagoci tale ga ena itukutuku vinaka ena bogi nikua. Kidavaki kemuni tiko yani, ka nuitaki tu ni marautaki tu na bula kei na itavi ni veiqaravi duidui ena vanua ni veiqaravi ni buca ni valu, ni veitaqomaki, vaka saka tale ga kina vei kemuni ko ni vuli ka cakacaka se lako vakagade, se lako se vakaitikotiko tudei. Sa neimami masu ni na vakalougatataka tu na Kalou na bula mo ni yaga vakalevu ena veivanua ko ni sa dui tiko kina. Na bogi saka edaidai e vica tiko na noda itukutuku au via vakauta tiko yani meda veivulagoci kina. Kau nuitaka vei kemuni na noda ivavakoso lotu, na italatala qase, na italatala ni oni na vakarorogo vakavinaka mai kina ena itukutuku ena bogi edaidai. Na imatai au tokaruataka tale mada yani dua na itukutuku au a kacivaka tiko ena bogi ni macawa sa oti. Ia me baleta na ilesilesi ni veisosomitaki vakaitalatala i Peritania vei Reverend Jimione Kaci. Ena tekivu tiko na ilesilesi qo ena yabaki vou 2018. Io, soti au. Na ivola kerekere kece me na yaco mai ki na noda valenivolavola vei kemuni ko ni sa vakadeitaka tiko mo ni kerekere mai baleta na ilesilesi qo ni veiqaravi i Peritania. Sa nuitaki ni na yaco mai na nomuni vola kerekere kece ena noda valenivolavola ni bera ni cava na vula oqo o Julai na ika31 ni siga. Sa nuitaki tiko ni na volai vakamatata mai na ka e baleti kemuni, na nomuni lesilesi, na ivakatagedegede vakavuli ko ni yacova, kei na veika kece ko ni kila ka vakabauta ni na ganita na ilesilesi oqo. Me sa vakanuinui tiko yani na valenivolavola ni na vakau totolo mai na ivola me rawa ni mai laurai ena dua na komiti lailai ka na digitaki kina o koya ena taura na ilesilesi oqo ena yabaki vou ena vula o Seviteba ni 2018. Sa vakaruataka tale yani, sa kerei me tiko ena valenivolavola na nomuni kerekere ni bera ni ika31 ni siga ni vula o Julai. E tukutuku ya vakau tiko yani na noda valenivolavola, na noda vunivola levu. Na kena ikarua ni tukutuku ena valenivolavola me baleta na connectional plan. Na itukutuku e vakauti vei kemudou na italatala qase Rewa, talatala qase Navosaiata, na italatala qase Magodro. Na nomudou vuli me baleta na connectional plan sa na dui vakayacori tiko ga ena gauna kau sa kacivaka oti yani ena macawa sa oti. Ia dou sa kerei tiko ga me na qai kau tiko mai na USB mai na nomudou veitabacakacaka me na laki biu mai kina na pepa kece sara ena vakayagataki tiko ena vuli kei na so tale na kena ikuri. Na itukutuku oqori e vakau tiko yani valenivolavola kei vua na noda dauniveiqaravi Kalisiani Koroi e qarava tiko na vuli oqo ena noda veiwasewase. Sa nuitaki vei kemudou na italatala qase oya ni na veitaratara mai e valenivolavola kevaka e dua na ka e sini matata me baleta na itukutuku oya. Na ikatolu ni tukutuku e vakau tiko mai vua na vunivola ni soqosoqo ni turaga. Vei kemuni kece sara na iliuliu ni veitokani turaga ni wasewase e loma, oya me tekivu mai na iwasewase o Verata ki na iwasewase o Serua. Sa voleka tiko mai na noda reli cokovata ni turaga oqo ena ika22 ni siga ni vula o Julai ena Furnival Park e Suva. Sa nuitaki ni da sa na vakarau vinaka tiko mai kina ena veika eda sa veivosakitaka oti. Sa nuitaki tale ga ni da na masulaka tiko me na soli na draki vinaka ena noda sota, ka me na sobuti keda vata na kaukauwa ni Yalo Tabu ena itavi sa tu me qaravi. Kena ikarua, vei kemudou kece sara na komiti ni reli, kerei me dua na nodatou sota vata ena Tusiti ga oqo na ika11 ni siga ni vula o Julai, ena 11 na kaloko, ena vakayacori tu ga ena valenivolavola e Nakora Building. Kerei me da na tiko kece sara kina. Vinaka vakalevu. Tukutuku qori vakau tiko yani na kena vunivola na italatala Buisiana Ravoka. Na itukutuku e tarava mai na iwasewase o Ra. Na itukutuku mai na iwasewase levu o Ra mai vua na italatala qase, na italatala Apisalome Navuaku. Sa kerei ga ke rawa ni dua na bose vata ni liuliu ni mataveitokani ena loma ni noda tabacakacaka ena noda iwasewase ko Ra, me na vakayacori tiko e Vaileka, valenilotu e Vaileka, ena 10 na kaloko ena ika15 ni siga ni vula o Julai. Ena siga Vakarauwai. Nuitaka na nomuni veitukutukunitaka yani, ka ko ni na yaco mai vakalevulevu ena noda bose oya. Me vaka sa kacivaki tiko yani, vakayacori e Vaileka ena 10 na kaloko ena 15 ni siga ni vula o Julai. Na kena ikarua, na vakavinavinaka levu ki na tikina ko Rakiraki sa qaravi oti na macawa rua ni nomudou qaravi me baleta tiko yani noda vakavakarau ki na bokoci ni cina ni vula o Okotova. Na ituvatuva ni noda yasana, ituvatuva tale ga ni noda iwasewase, na wasewase o Saivou, na iwasewase o Ra, kei na rua na koro ratou wili tiko na tabacakacaka, dua na tabacakacaka e wili tiko na iwasewase o Tavua. Sa vakavinavinakataki yani na tikina o Rakiraki ena kena veikoro taucoko ena nodra tokoni na laki veiqaravi yani vei kemuni ena macawa rua ni vula o June, ena ikatolu, na ikava ni macawa. Sa vakavinavinakataki vakalevu na rogo ivunau, na vuli, vaka tale ga kina na noda veisikovi ena veivuvale. Vei kemudou na italatala, na ivakatawa, kei kemuni na veiqaravi bole. Sa vakavinavinakataki na nomuni solia na nomuni gauna mo ni veiqaravi rawa, sa qaravi rawa kina na tikina ko Rakiraki. Au sa vakadreta tiko ga yani me sa vakarau na tikina ko Saivou. Dou sa na qaravi tale tiko na ikatolu kei na ikava ni macawa ni vula ko Julai. Era na butuka tiko na noda veikoro taucoko, na italatala, na ivakatawa, na dauveiqaravi bole ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena kena sikovi tale vakadua na noda vuvale, ka vakayacori na vuli, ka vakayacori na rogo ivunau lelevu ena noda veikoro. Ena macawa rua tiko, sa nuitaki o ni na vakarau kina na veikoro taucoko ni tikina o Saivou, ena nodra koro, na nodra butuka yani na noda veikoro, na noda liga ni veiqaravi, ena dua tale na veivakabulabulataki, na veivakarautaki ena ituvatuva ni yasana, tuva ka coko vata kina na lotu kei na yasana, me baleta na qaravi ni noda sikovi na loma ni tikina o Saivou. Au sa vakaruataka tale yani, sa kerei mo ni vakarau tiko mai kina na noda veikoro taucoko ni ra tala tiko yani na noda liga ni veiqaravi, na ikatolu kei na ikava ni macawa ni vula o Julai. Oya saka e rua na iwasewase mai na itukutuku mai na iwasewase ko Ra, na vakauta tiko ya na iliuliu ni wasewase, na italatala na qase Apisalomi Navuako. Dua tale mai na iwasewase ko Bau, sa kerei vakabibi sara na nomuni veivosoti na veitabacakacaka taucoko ena loma ni wasewase ko Bau ena vuku ni loku sa lokuci tiko me baleta na vuli ni dauvunau ka na vakayacori tiko e Vugalei. E sa via vakaraitaki ga yani vei kemuni ni sa daro tiko na noda vuli oya. Me vaka e a nakiti tiko me caka na ika25, 26 kei na 27. Sa kerei tiko ga yani mo ni vosota ni sa daro na noda vuli oya ena vuku ni dua na osooso mai vua na iliuliu ni dauvunau kei na sere, ka sa na dredre kina me tiko vata kei keda na vuli oya ena vuku ni osooso ni valenivolavola. Ena gauna oqo, na kena maketaki tiko na nodra pepa na dua na dauvunau kece e Viti. Sa nuitaki na nomuni vosota, ena qai vakayacori tiko na vuli ni sa oti na koniferedi. Sa kerei vakabibi sara na nomuni veivosoti ena tikina bibi oya, ka sa nuitaki o ni na qai vakarorogo tiko mai ena iloku vou sa na lako tale yani vei kemuni. E tukutuku oya mai vua na italatala qase, na italatala Saimoni Namosimalua. Na itukutuku tale ga mai na iwasewase ko Koro, na italatala ni tabacakacaka o Dawa, talatala ni tabacakacaka o Qali Vakaloto, vei kemuni na lewe ni vuli. E tukutuku sa kerei me vakaraitaki yani ni sa na mai veisautaki na tiki ni siga ni vuli ni veivakalotutaki, me vaka na nodra kerekere na italatala Samuela Koroi na vunivola ni veivakalotutaki. Sa vakadeitaki na noda vuli ni veivakalotutaki ni sa na vakayacori tiko ena tiki ni siga oqo, na ika18 kei na ika24 ni siga ni vula o Julai, 2017. Sa na vakayacori tiko e Bucabuca ena tabacakacaka o Nabuna. Sa nuitaki na nomuni veimasulaki, na veitokoni kei na nomuni veitukutukunitaka yani na itukutuku oya, me vaka na iloku sa lokuci tale tiko yani. Tukutuku oya e vakauta tiko yani na italatala ni tabacakacaka o Nabuna, Filipe Tauyavu. Oya saka e vica na itukutuku au via vakauta yani ena bogi edaidai. Sa nuitaki ni da sa na veitukutukunitaka tiko yani na itukutuku oya ena bogi nikua. Era saka niu goleva na noda vakasama vakayalo ena bogi nikua, au via vakauta tale tiko ga yani na noqu vakavinavinaka ena itabacakacaka o Wailevu ena iwasewase levu o Bau. Au vunau tiko mai na lotu ni tabacakacaka ena siga edaidai ka vakayacori mai Dakuivuna. Au sa cavuta tiko na vakavinavinaka vua na italatala ni tabacakacaka o Wailevu, vaka tale ga kina na gone turaga na Tui Wailevu kei kemudou kece na masi ni vanua ena kena oso vakavinaka sara na noda valenilotu nikua mai Dakuivuna, ka vaka kina vei kemuni kece na noda ivavakoso levu oni yaco mai ena noda lotu. Sa vakavinavinakataki vakalevu na kena osoti mai na koro o Dakuivuna ena vuku ni lotu vata eda vakayacora edaidai, ka sa nuitaki ni da sa marautaka tale ga na itukutuku eda sa rogoca vata ena siga oqo. Vakanuinui vinaka ni na vakau tiko yani ni na kalougata na veiqaravi vua na italatala, ka vaka kina na vakayadrati na noda vakasama ni tavi levu sa tu ena vuku ni lotu kei na tavi raraba Sa tu me da qarava yani ena kena vuku ni kena vinakati me rawati na bula sautu ena noda vanua lomani, vakabibi ena loma ni noda tabacakacaka ko Wailevu. E a saka na e vica na itukutuku e tiko na bogi nikua meu vakauta yani, ka sa nuitaka vakalevu sara na noda veitukutukunitaka yani. Na noda vakasama vakayalo saka na bogi nikua, au na via wilika tiko yani e dua na itukutuku e koto na nodra matai ni kedra ivola na Tui, na wase 3. Tukutuku sa oqo na au sa kila ni da sa kila levu, na kena soli vei Solomoni na tui na galala me kerea vua na Kalou na cava ga e via kerea. Sa qai kerea o Solomoni vua na Kalou: Kemuni na Kalou, ni sa lesi au meu nomuni tamata, meu tui, me sosomi kei Tevita na tamaqu. Ia o au, kau sa gone lailai, au sa sega ni kila meu curu yani se curu mai. A sa tiko nomuni tamata ena kedra maliwa na nomuni tamata, o ira ko ni sa digitaka na lewe vuqa, era sa sega ni wili se tukuni rawa. Ia mo ni solia vei au na nomuni tamata na yalo sa vuku, meu lewai ira rawa kina na nomuni tamata, meu kila na ka vinaka kei na ka ca. Ia ko cei sa rawata me lewai ira rawa na nomuni tamata oqo era sa lewe vuqa? Ena nona solia na nona kerekere na Kalou, sa qai vaqo na vosa e cavuti vua ena iMatai ni Tui wase 3, tikina e 12: Raica, kau sa cakava me vaka na nomu vosa. Raica, kau sa solia vei iko na yalo sa vuku, ka dau kila rawa na ka. Sa sega kina e dua e liu me tautauvata kei iko, ena sega tale ga ni tubu e dua e muri me vakataki iko. Ia kau sa solia tale ga vei iko na ka ko a sega ni kerea, oya na iyau kaba dokai, me kakua ni dua vei ira na tui me tautauvata kei iko ena nomu gauna taucoko. Oya saka e dua na italanoa rogo levu eda sa dau kila vakalevulevu tale ga, ka koto ena imatai ni kedra ivola na Tui na wase e 3, mai na tikina e 7 ka laki yacova sara tiko yani na tikina e 13. Na veikerekerei ka vaka tale ga kina na kena soli na veika e kerei mai vua na Kalou ki vei Solomoni na tui. Na macawa sa oti ena bogi vata oqo au a goleva tiko kina na vakasama ni kena boli na noda bula ena noda vakayagataki galala. Au a taura ka goleva vakabibi sara tiko na bibi ni noda vakamacalataka vakavinaka na galala ena rai vaKarisito, me rawa ni maroroi kina na bula ena mataqali gauna sa kaila vakalevu tiko kina na galala kei na dodonu vei ira lewe ni vanua ena gauna vou eda sa tu kina oqo. Au a vakamacalataka tiko ni galala sa i koya na kaukauwa e soli vua e dua na tamata me lewa se vakasama, se na ka e tukuna, se na ka e vakasamataka me baleta na ka e via gadreva se na ka e via cakava. Ia na galala sa tu vei keda edaidai. Sa soli vua na lewe ni vanua taucoko. Ia sa ririkotaki tiko na kena sa vakayagataki tiko na galala oqo ena sala rerevaki e vuqa, ka sa tubu kina e vuqa na leqa lelevu sara ena noda vanua. Kau a goleva na macawa sa oti ni dodonu me vosa tiko na lotu me vakamatatataka na cava na ibalebale ni galala ena rai vaKarisito ena veidusimaki ni iVola Tabu ena noda bula ena mataqali gauna sa tasere kina na noda bula ena gauna eda sa tu kina oqo, ni sa tu vei keda yadudua na noda galala kei na noda dodonu meda vakayagataka. Na bogi nikua au via vakuria vakalekaleka na itavi ni galala. Na itavi ni galala e koto vata kei na lewa. Na galala e sega kina na lewa, e sega ni galala. Oya na yacana na bula vakaveitalia. Baleta na galala e tiko vata tiko na kena icolacola. Na kena icolacola sa i koya na noda lewa. Ena noda lesoni nikua au wilika tiko yani na imatai ni vola, kena ivola na Tui. E soli vei Solomoni e dua na galala me kerea na cava ga e via kerea. O koya sa qai kerea e rua na ka. Dua, ni solia wale ga vei au na vuku, baleta me rawa niu lewai ira kina vakavinaka na noqu tamata. Soli vua na galala me kerekere. Sa qai vakasuka lesu mai na galala ni kerekere oya o Solomoni me kerea na vuku. Au kerea wale ga na vuku mo ni solia vei au me lewai ira kina vakavinaka na noqu tamata, niu sa vakila niu cauravou gone, o cei ena lewai ira rawa na lewe vuqa era tu oqo? Sa qai raica na Kalou na isau ni nona taro. Sa qai tukuna vua, Solomoni, o sa kerea mai vei au e dua na ka levu, e dua na ka dina. Oya na vuku. Ia au sa na solia vei iko. Ia au na vakaikuritaka na ka au na solia vei iko oqo. Sa i koya na vuku mo rawa ni o lewa vakadodonu kina. Au na solia tale ga vei iko na vutuniyau, e sega tale ni dua ena muri vei iko me na sivi iko rawa. E kerea na lewa, e soli vua na lewa na vuku me rawa ni lewai ira kina vakavinaka na tamata. Sa qai kena ikuri me soli tale ga vua na kaukauwa me rawa ni vutuniyau rawa kina. Baleta ni rau na ka e rua ya e sega ni rau dau veibiu, e rau dau lako vata tiko ga. Ka e via tukuna tiko na Kalou vei Solomoni, Solomoni, sega ni rawa niu solia ga vei iko na vuku mo lewa, ka sega niu solia vata e dua na kena isa. Na kena isa sa i koya oqo, mo yaco tale ga mo tamata vutuniyau. Baleta na lewa rau dau lako vata kei na vutuniyau. Na lewa e rau dau lako vata kei na vutuniyau. E yaco rawa vakacava oqo? E rau lako vata vakacava na vuku kei na iyau? Kena isau, eda kila ni a kerea ga na vuku o Solomoni me lewai ira vinaka kina na nona tamata. Ia na Kalou sa qai solia tale ga na iyau. Na vuku vakalou e dau lako vata kei na lewa dodonu. Na lewa dodonu sa dau vukea na noda rawata vakavinaka na ka kece ga eda vakaitavi kina. Na lewa dodonu sa dau cakacakataki kina vagumatua na bula. Sega na vakasavuliga. Na lewa dodonu sa dau vakatubura na noda maroroi ka vakavinaka. Sega na vakasamusamu. Na lewa yalomatua ena vakayagataki iyau vakavuku ena ka dina ka sega na bula vakaveitalia. Vakayagataki lavo vakadodonu me lewai kina vakavinaka na ka e rawati mai. Vakayagataki lavo ena veika dina ka dodonu ka sega kina na veika tawayaga. Oya e vakayagataki kina na lewa, e vakayagataki kina na vuku. Na vakasama vuku e tiko eke, e vaka e tukuna tiko na Kalou vei Solomoni, Solomoni, ni ko sa kerea na vuku mo lewa vakavinaka kina, e rau na lako vata ga ni na tubu na nomu bula vakaiyau, baleta ni sa tiko vei iko na lewa vuku me rawa ni ko lewa vakadodonu kina na ka. Na vakatubu ilavo me baleta na gauna ki liu, sega ni bula wele ni dua ga na siga. Qori na veika sa kila rawa tu na Kalou ni na yaco vei Solomoni ni sa soli vua na vuku. Ena yaco dina ga me tamata vutuniyau baleta ni sa tu vua na vuku me lewa vakadodonu kina na ka kece ga ni nona bula. Nona vakayagataki gauna, na nona vakayagataki kaukauwa, na nona vakayagataki cakacaka, na ivakarau ni cakacaka me cakacaka kina. Ira kece qori na itavi era dau lako vata kei na lewa. Na cakacaka dodonu, na noda veimaliwai, na noda vakayagataka na galala. Ni da vakayagataka vakavinaka na veika kece oqori me vaka na loma ni Kalou, ena kauta mai vei keda na bula sautu. Ni kerea ko Solomoni na vuku kei na lewa, na sega ga ni rawa ni sega ni na vakasucuma ga ena nona lewa vinaka kei na lewa dodonu. Ena vakasucuma dina ga mai na vutuniyau, baleta ni rau dau lako vata vakavinaka. Na iVola Tabu makawa e tukuna tiko, sa yaga na vuku ena lewa. Ia na lewa vuku sa dau rawa vakalevu kina na iyau. Na noda vuku ena dau laurai ena noda vakayagataki iyau kei na gauna. Noda yalowai ena kunei tale ga ena noda vakayagataki iyau. Ena rawa li me da tamata vutuniyau na tamata eda kila na Kalou? Kena isau, io. Sa idusidusi eke ko Solomoni. E rawa ni da vutuniyau baleta ni sa nona na Kalou na vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Ia ni rau sa salavata kei na noda vuku yalomatua ni da kilai koya, me da cakacakataka vakavinaka na vuravura kei na veika kece e tu kina, ena sega ni rawa dina ga ni sega ni na kauta mai na bula sautu me vaka ni sa bula, ni sa tu ni sautu ko koya. Kemuni saka na wekaqu, na weka ni Kalou ni vakarorogo mai na bogi edaidai, sa tu vei keda na galala. Ia na galala me rau lako vata na vuku kei na lewa. Na galala e sega ni lako vata na vuku kei na lewa, me da vakatulewa vakavinaka kina. Na galala oya ena kauta mai na rusa kei na vakaloloma. Ena kauta mai na dravudravua kei na leqa. Ena kauta mai na noda vakalolomataki, ka sega na tubu cake na bula sautu me da vakayagataki bula vakavinaka kina e vuravura. Noda vakayagataka vakavinaka na noda gauna. Na lewa ni noda vakayagataka vakavinaka na cakacaka. Lewa ni noda galala. Na lewa ni noda cakacaka dodonu. Na lewa ni noda veimaliwai. Ni da vakayagataka vakavinaka na galala ka vakasucuma na lewa vinaka, ena kauta dina ga mai na sautu ena noda vanua. Daidai vei kemuni na itabagone ni vakarorogo mai na bogi nikua. Sa levu na itabagone era sa vakayagataka cala na nodra galala. Baleta ni sega ni lako vata na lewa dodonu kei na lewa vinaka, na lewa rokovi ka dokai kina na Kalou. Na lewa ka sega ni, na galala ka sega ni rokovi se dokai kina na Kalou, ena laki tini ena bula vakaveitalia. Ena tini ena lewa lialia. Ena laki tini ena rusa. Ena laki tini ena noda sega ni rawata rawa na bula sautu e vuravura. Au vakauqeti kemuni tiko yani na bogi nikua. Kena vakauqeti, vakayacori vakalevu na vuli me baleta na vakayagataki vinaka ni galala. Baleta ni galala sega kina na lewa, e rau na dau kune vata na dravudravua ka yaco kina na rusa ena noda bula e vuravura. Nona vosa na vuku ena nona ivola na Dauvunau, na tikina, na wase e 7, tikina e 11. Sa vinaka na vuku ni sa tu vata kei na iyau, ka sa ka yaga vei ira era sa raica na matanisiga. Ni sa ivakaruru na vuku, ka sa ivakaruru na ilavo. Ia na kena yaga na kila ka, ni sa vu ni bula vei ira na kena itaukei ni vuku, na vuku. Ke tale eda rogoca ni rau baci lako vata tale kina e rua na ka oqo. Na vuku, rau na dau lako vata kei na vutuniyau. Baleta ni tiko e loma na kaukauwa mo vakatulewa vakadodonu kina. Kemuni saka na wekaqu ena bogi daidai, sa sinai e Viti na tamata lotu, sega soti sara mai na rawa ka vakavinaka. Baleta ni ra sega ni taura vakabibi na lewa, na lewa ka sucu mai na nodra vakabauta, me ra vakatulewataka vakavinaka na veika dodonu me ra cakacakataka kina na vuravura era tu kina oqo, me rawa kina na bula sautu, me laki vakasucuma na noda yaga vakalevu, a yaga vakavinaka ena kedra maliwa na wekada eda sa kacivi me da qaravi ira. Eda sa kacivi me da ivakatawa ni vuravura. Qori na galala e soli vei keda. Ia na galala me da lewa na vuravura, me da cakacakataka na vuravura. Kevaka eda vakayagataka vakavinaka me rokovi ka dokai kina na Kalou, ka sala vata na vuku ni noda vakarorogo vua na Kalou, ena vakasucuma dina ga mai na bula sautu, na bula vutuniyau, me da na qai yaga vakalevu kina e vuravura na noda bula me vaka na veikacivi ni Kalou vei keda. Kemuni saka na wekaqu ni vakarorogo mai, e rau dau lako vata ga na vuku kei na bula vakaiyau. E rau dau lako vata na lewa, lewa vuku kei na iyau. Baleta ni rau pakete vata, me vaka e solia na Kalou vei Solomoni. Sega ni rawa me solia vei iko Solomoni na vuku vata kei na lewa, ka sega ni soli vata vei iko na vutuniyau. Baleta ni sa tiko vei iko na vuku kei na lewa, o na qai lewa vakadodonu kina na ka mo cakava, me na yaco dina ga mai kina mo tamata vutuniyau ka rogo na vuravura ni bula vakatamata o bula kina. Ni kalougata saka na turaga na marama ni vakarorogo mai na bogi daidai. Vakalougatataka na Kalou na macawa tu oqo e matada. Dua na macawa ni cakacaka vagumatua. Vakarorogo vakavinaka sara ki vua na Kalou. E yalomatua ka vuku me noda cakacakataka vakavinaka na nona iyau bula tu e vuravura. Rawa kina na bula sautu me qaravi vakavinaka kina na inaki ni Kalou ena vukuda, sa i koya ga me da ucui koya ena loloma. E yaga kina vakalevu na noda bula ena vuravura eda tiko kina. Sa dua na noda masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. O ni a buli keimami, keimami ucui kemuni, ka itovo vata kei kemuni. Ka me keimami lewa na vuravura keimami tiko kina. Ka talei sara ni keimami kila ni sa rua na inaki keimami buli kina. Koya ga me keimami itovo vata kei kemuni, ka keimami cakacakataka na vuravura me tokoni kina na inaki ni neimami veiucui kei kemuni, sa i koya ga na loloma. Ni qai vukei keimami na Kalou. A sautu tu na neimami vanua ena ivurevure. Sa leqa vei keimami na galala ni vakayagataki cala. Sega ni lako vata na vuku kei na lewa ni vakarorogo vei kemuni. Vakayagataki kina vakavinaka na bula, na iyau bula, neimami gauna kei na cakacaka, me rawa kina na bula sautu, rawa ni tubu kina neimami yaga e vuravura na kedra maliwa na wekai keimami. Ni vakalougatataka nomuni vosa. Sa idusidusi kina vei keimami ko Solomoni, ni a kerea vei kemuni na vuku me lewai ira kina na nona tamata. Sa qai soli tale ga vua me tamata vutuniyau. Keimami sa kila, nona vuku ena vakasucuma na vakatulewa dodonu. Ia na vakatulewa dodonu ena qai rawa ni rawata kina na bula kaukauwa vakaiyau, me sautu kina ena nona veiliutaki ka lewai ira kina vakavinaka na nona tamata. Vukei keimami na Kalou, me keimami kila na ka vuni oya, ni rau dau lako vata, ni rau dau lako vata na vuku kei na kaukauwa ni bula vakaiyau. Ni vakalougatataki Viti, ni vakalougatataki ira era vakarorogo mai na bogi edaidai. Keimami masu ena yaca i Karisito Jisu na Luvemuni, neimami isoro donu ka iVakabula. Emeni. Nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, kei na veituberi i Yalomuni na Yalo Tabu, sa tuberi keimami yani ena bogi oqo kei na veigauna kece ga, Turaga, me kua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu.